So what I'm going to do is show you how to break this rum down, right, into different cuts. จากนี้ก็จะเริ่มนะคะการแยกชิ้นส่วนของตัวรัม Now I like to use paper because paper is something that you use and throw away, not a piece of cloth. If you look at it, it's so huge, right? A lot of people are very worried about how to handle it. So you use a piece of paper, clean paper, right? And then you wipe it down, let it become dry, because the dry will stop the bacteria from multiplying. Okay? Two things very important when you are doing beef is your temperature control and then your hygiene of the product. Okay? ส่วนที่สำคัญในการตัดแต่งเนื้อวัวนะคะนั่นก็คืออุณหภูมิและความสะอาดเขาใช้กระดาษเนื่องจากว่ากระดาษใช้แล้วทิ้งปกติบางคนเนี่ยจะใช้ตัวผ้าสีขาวเลยสะอาดมากแต่ใช้ซ้ำไปซ้ำมาตัวนั้นจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดแบคทีเรียเกิดขึ้นนะคะ What I'm doing is actually looking at where we can separate the muscle. ตอนนี้ก็จะเริ่ม separate muscle นะคะมีการแยกชิ้นส่วนเกิดขึ้น And just removing a little bit of the fat. มีการตัดแต่งเพิ่มเติมนะคะ If you allow this piece of muscle to sit for about 3-4 weeks, it will become very, very tender. Basically, what I'm going to do is remove this muscle that's here, right? This is what we call a rum cap. And I will cut the rum cap into a piece of meat that you can recognize very, very fast, yeah? So I'm actually looking at the separation of the muscle. จากภาพที่เห็นนะคะมันไม่ได้ยากในการที่จะแยกชิ้นส่วนออกหมดเพราะว่ามันเป็นเนื้อเยื่อนะคะเราจะเห็นได้เลยว่าเราต้องแยกส่วนไหนแล้วเนื้อเยื่อก็เป็นคอนเนคเหมือนเป็นเนื้อเยื่อบางๆอะค่ะสามารถฉีกออกได้เลย Every piece of muscle that is big in the body of the animal has an air pocket. In between the air pocket is the fat and also the connective tissue. So with a knife, I have already separated it, or just using my hand, I am now putting a cut to separate the rum cap. You see? I will just remove this paper. I use the paper to hold the piece of muscle together. And then you will see อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนแรกนะคะที่ในการตัดออกมาของรัม This is one more muscle. And if you look at it, all this fat has to be removed in the rum, unless you are roasting it. Okay? Of course, we do not throw away anything from the piece of muscle. ก็มีการตัดแต่งไขมันออกแต่จากที่เห็นเนี่ยก็คือเราจะไม่ทิ้งชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งออกเลยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าชิ้นส่วนนี้คืออะไรคือวากิวนะคะครีเอทีฟอาจจะเอาไปทำเป็นบดเป็นวากิวเบอร์เกอร์นะคะเอาผสมกับเนื้อปกติไขมันที่ได้จะเป็นไขมันของวากิวยังไงมันก็นุ่มนะคะอาจจะทำเป็นวากิวเบอร์เกอร์สามารถครีเอทเมนูอีกเมนูหนึ่งได้ You can see the fat is very powdery because the animal puts on this fat, the internal fat, at the last stage of his life before we slaughter it. Oh. I'm just using my knife to peel off the extra fat. This, after the trimming, it should be about 10 to 15% of the total piece of meat, right? But of course, this one we will reuse it into something like what she mentioned, burgers or something like that.
อย่างที่เห็นว่ามันอาจจะดูเยอะแต่จริงๆแล้วมันจะประมาณแค่ 10% ของการคัตติ้งทั้งหมดนะคะตัวมันเนี่ยซึ่งเราสามารถอย่างที่อ้อบอกว่ามันสามารถจะเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วย And now that you can see the line of the grain. The grain is the line that runs along the muscle of the animal. You basically can see how the grain is running, right? Then you will know how to cut it. Usually you would cut it across the grain. พอตัดแต่งออกแล้วเนี่ยก็จะเห็นเนื้อเยื่อของจะได้รู้ว่าควรจะตัดยังไงนะคะ If you have any question to ask, please go ahead, right? You can ask in Thai or you can ask in English. I will try to answer as much as I can. ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็ถามได้เลยนะคะ This is 30% cheaper than your normal Wagyu sirloin, right? Yes. So basically, you can see what I'm going to show you now is how to cut it into a nice piece of steak. Of course, the first piece is not that nice, but we can actually see the different. Now, as a caterer, as a chef or a restaurant, the customer do not know what cut of meat you use unless you tell them. Okay? So basically, you can basically get a very nice piece of meat that will sit onto your plate. Okay? It looks like a sirloin, but it's not a sirloin, right? You can call it any name that you want to call it. You can call it Undercut of ram, right? Or you can call it just a beef steak, okay? I'm just going to leave it here and get you another piece. คือพอตัดแต่งเสร็จแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นว่าชิ้นส่วนที่ตัดแต่งออกมาจะใกล้เคียงกับตัวสติปลอยนะคะหรือที่เรารู้จักซึ่งสัดส่วนของไอ้ตัวรำเนี่ยราคาจะถูกกว่าตัวสติปลอยประมาณ 30% This cap muscle, if you go to a Brazilian barbecue or Argentinian barbecue, this is the one they prefer. And if you were to buy Argentinian ram, they don't give you this muscle because the Argentinian and the Brazilian, they will eat this, keep it for themselves. So basically, you can see from a piece of meat, we are able to make the piece of meat looks different. Okay? So I will just leave that there and work on the other piece. อันนี้คือชิ้นส่วนแรกที่สามารถตัดออกมาได้จากตัวล้ำนะคะ There's a lot of oil. There's a lot of fat coming out from this.